Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaka ya Rabbil Alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya Rabbil Alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma inna amsayna nusyiduk ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Jelas tak suara saya ni? Macam putus-putus je. Macam ini mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Halo? Tak jelas? Makin tak jelas? Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jelaslah mudah-mudahan Alhamdulillah kita kembali berjumpa pada kesempatan kali ini pada kuliah mingguan kita di Telaga Biru setiap hari Jumaat ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang bermanfaat. Moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita istiqamah menjadi hamba Allah yang semakin hari semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi semakin hari semakin tahu kewajiban kita, semakin kenal kepada sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berusaha untuk meningkatkan keadaan diri kita menjadi muslim yang lebih baik lagi insya-Allah. Pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi sebuah perbahasan berkenaan dengan sebuah hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis tersebut diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yataqarabuz zaman wa yanqusul ilm wa yulqash shuh wa tazharul fitan wa yaksurul haraj." Lebih sangat tak itu? Terlalu kuat tak? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, yataqarabuz zaman, masa semakin hari menjadi semakin singkat, wa yanqusul ilm, dan ilmu semakin hari menjadi semakin ini bagus sikit nih. Ada hilang lagi. Ilmu semakin hari menjadi semakin berkurangan. Wa yulqash syuh, dan ramai kita akan jumpai sifat kedekut. Wa tazharul fitan, dan sangat nampak fitnah di kalangan masyarakat. Wa yaksurul haraj, dan akan sangat banyak berlaku pembunuhan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, berbincang berkenaan dengan perkara-perkara yang akan berlaku di akhir zaman. Perkara-perkara yang semakin hari semakin menunjukkan kebenaran sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini berbincang tentang apa yang akan berlaku di saat-saat terakhir umat manusia di atas muka bumi ini sebelum berlakunya hari kiamat. Dan kita akan berbincang pada kesempatan kali ini dalam masa yang singkat ini berkenaan dengan satu fenomena saja yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu masa yang menjadi semakin singkat. Yataqarabuz zaman, masa menjadi semakin dekat dan semakin singkat. Apa yang dimaksud dengan masa yang menjadi semakin singkat? Hadis daripada riwayat Imam Tirmizi menjelaskan makna hari yang menjadi semakin singkat tersebut dalam sebuah ucapan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain. Baginda bersabda, la taqumus sa'atu hatta yataqarabaz zaman. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kiamat tidak akan berlaku sehingga masa menjadi semakin singkat. Kiamat tidak akan berlaku sehingga masa menjadi semakin singkat. Fatakunus sanatu kasyahr. 1 tahun akan terasa menjadi 1 bulan.
1 tahun nanti akan terasa seolah-olah dia hanya 1 bulan sahaja. Wasyahru kal-jumu'ah, dan 1 bulan akan terasa seolah-olah dia hanya 1 minggu sahaja. Jadi yang semula 1 bulan akan terasa menjadi 1 minggu saja. Wa takunul jumu'atu kal yaum, dan 1 Jumat, 1 minggu dia akan terasa macam 1 hari sahaja. Wa yakunul yaumu kas-sa'ah, dan 1 hari dia akan terasa macam 1 jam sahaja. Wa takunu sa'atu qadirmati bin nar, dan 1 jam akan terasa macam 1 api yang membakar kayu bakar. Jadi 1 kali kita bakar mancis, habis itulah macam 1 jam. Hadis ini jelas sekali menunjukkan bahawa masa semakin hari akan menjadi semakin singkat. Usia kita yang seolah-olah nampak macam 63 tahun, 65 tahun atau 70 tahun, pada masa kehilangan berkat ini, dia akan terasa seolah-olah macam beberapa tahun sahaja. Dan kata para ulama, yang dimaksud dengan masa yang menjadi semakin singkat ini bukanlah masa yang kita akan terasa macam yang dulu hari 24 jam menjadi 23 jam misalkan, ataupun yang dulunya 1 hari 1 minggu adalah 7 hari, dia akan hanya menjadi 5 hari saja. Tak. Masa macam itu juga, hari macam itu juga, 1 jam macam itu juga, 60 minit. Akan tapi keberkatan yang terdapat di dalam masa tersebut itu yang akan hilang. Kata Imam Ibn Hajar dalam kitab Fathul Bari, beliau mengatakan wal haq annal murada nazqul barakah min kulli syai' hatta minaz zaman. Yang dimaksud daripada hadis ini, masa yang menjadi semakin singkat, maknanya adalah keberkatan Allah telah cabut daripada segala sesuatu, termasuk Allah cabut keberkatan daripada masa. Ini dah habis ke belum nih? Pernah saya dengar nih. Nanti naik turun. Suara saya yang sedap nih jadi rusak. Nah, kita kembali lagi tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kata Nabi SAW, Nabi telah menjelaskan dengan sangat jelas kepada kita bahawa masa menjadi semakin singkat nanti kita akan rasakan. Kita tunggu sekejap lah. Halo, oke. Kita ulang lagi dari awal boleh tak? Tadi macam pecah-pecah, rusak-rusak gitu. Nah, kata Nabi SAW, tuan-tuan, ulang lagi lah sikit lah bagi mungkin nanti ada yang tak jelas. Hadis yang kita bincangkan ini, tuan-tuan, walaupun berbincang berkenaan dengan masa yang menjadi semakin singkat, yang 1 tahun akan terasa macam 1 bulan, dan 1 bulan akan terasa macam 1 minggu, dan 1 minggu akan terasa macam 1 hari, 1 hari terasa macam 1 jam, dan 1 jam akan terasa macam beberapa second saja, tuan-tuan. Ini bukan bermakna kita berbincang tentang waktu saja. Akan tapi hadis ini berbincang tentang perkara yang lebih mengerikan lagi, perkara yang lebih penting lagi daripada sekedar masa yang menjadi semakin singkat. Kata Imam Ibn Hajar, yang dibincangkan dalam hadis ini adalah sesuatu yang sangat penting, yaitu keberkatan yang telah dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala sesuatu. Di akhir zaman nanti, salah satu perkara yang sangat jelas adalah keberkatan sudah hilang daripada hidup kita. Tak ada keberkatan dalam makanan, tak ada keberkatan dalam pakaian, tak ada keberkatan dalam kendaraan kita, bahkan tak ada keberkatan daripada masa kita. Ini perkara yang sangat penting. Justru ini yang akan menjadi perbincangan kita pada malam hari ini. Jadi keberkatan akan Allah cabut di akhir zaman, dan akhir zaman itu adalah sekarang ini yang kita rasakan. Bahkan kata Imam Ibn Hajar sendiri dalam kitab Fathul Bari, beliau mengatakan kita merasakan pada hari ini
betul-betul sebagaimana yang telah disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masa kita menjadi sangat singkat. Karena singkatnya masa tersebut, kita menjadi menghadapi satu cabaran yang sangat besar, yaitu sama ada kita boleh melaksanakan tugasan yang telah Allah bebankan kepada kita ataukah tidak. Siapa yang boleh melihat perkara ini dengan baik, lalu dia berusaha untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baiknya dan menggunakan masa yang sudah sangat singkat ini untuk melakukan perkara yang paling penting di antara perkara-perkara yang penting, maka dialah orang yang akan menjadi orang yang sangat berbahagia dan orang yang sangat bertuah di dalam kehidupan dunia ini. Sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita nak berbincang berkenaan dengan berkah ini. Kita nak tahu konsep barakah sebenarnya macam mana. Apa yang dimaksud dengan barakah? Dan keberkatan, tuan-tuan, apabila kita bincang tentang berkat dan barakah, para ulama sudah berbincang dan menyebutkan apa makna asal daripada keberkatan ini. Akan tapi saya nak bagi satu formula pada hari ini yang mudah-mudahan boleh menjelaskan makna barakah itu menjadi lebih jelas lagi. Tuan-tuan boleh memahami bahawa yang dimaksud dengan barakah adalah menurut definisi saya. Tuan-tuan boleh setuju ke tak setuju lepas ni tak apa. Soal jawab lepas ini kita boleh buka, tuan-tuan. Mudah-mudahan ada yang masuk Islam lepas ni. Berkat adalah sebuah value atau harga yang terdapat dalam benda yang menunjukkan kemampuannya untuk mengumpulkan poin-poin akhirat. Itu saja simple. Yang dimaksud dengan barakah adalah satu value yang terdapat dalam benda, satu harga yang terdapat di dalam benda, dan harga tersebut bukan untuk mengukur berapa nilai komoditi daripada benda tersebut. Kalau ada barang-barang tertentu, kita boleh letak harga pricing tertentu, tuan-tuan. Kita beli barang dan kita nampak pricing ini. Maknanya adalah nilai jual dan beli barang tersebut. Dia akan menentukan keuntungan dan kerugian kita. Sebagai seorang penjual, kita boleh menetapkan keuntungan kita dengan melihat dan meletakkan price tertentu untuk barang yang kita jual. Akan tapi berkat adalah apabila value tersebut bukan berkaitan dengan keuntungan dunia, akan tapi dia berkaitan dengan keuntungan akhirat. Benda yang memberikan kita keuntungan akhirat yang banyak, maka dia adalah barakah, benda yang berkat. Dan benda yang memberikan kita keuntungan akhirat yang sikit, maka dia benda yang tidak berkat, walaupun pricing dia jauh lebih mahal daripada benda-benda yang lain. Nah, kita letak price misalkan. Ada satu rumah seharga 1 juta ringgit. Dan ada satu rumah yang lain seharga 300,000 ringgit. Akan tetapi rumah yang 1 juta ringgit ini tak pernah digunakan untuk perkara-perkara ibadah. Rumah ini dibiarkan begitu saja, disimpan untuk keuntungan pemilik rumah, agar nanti kalau boleh dijual kembali dia akan dapat keuntungan yang sangat banyak. Sekarang dia beli harga 1 juta rupiah, 1 juta ringgit, nanti selepas 1, 5 atau 30 tahun kemudian dia jual kembali dengan harga 2 bilion, lalu kita akan dapat untung yang sangat banyak. Itu adalah keuntungan atau harga value commodity barang tersebut. Akan tapi barang tersebut, rumah ini tidak digunakan untuk ibadah sama sekali. Tak ada pengajian di situ, tak ada kuliah di situ, tak pernah dilaksanakan dibuat solat berjamaah di situ, tak pernah kita gunakan dia untuk menjadi tempat menginap orang-orang yang kehilangan tempat tinggal misalkan, tak pernah digunakan untuk perbuatan atau aktiviti sosial yang baik sama sekali. Pada masa yang sama, ada rumah seharga 300,000 ringgit, tapi di situ sangat aktif dengan pelbagai aktiviti ibadah. Di situ ada tempat anak yatim yang dijaga. Di situ ada tempat untuk memberikan bantuan kepada orang-orang yang memerlukan. Di situ ada kelas tahfiz misalkan. Di situ ada kelas-kelas agama misalkan. Walaupun harga dia lebih rendah berbanding harga yang satu rumah yang 1 juta ringgit, satu rumah yang satu lagi, akan tapi nilai barakah dia lebih tinggi berbanding rumah tersebut. Nah, setiap rumah
yang memiliki setiap benda, sekali lagi tuan-tuan, dia memiliki dua harga. Ada harga komoditi dia, dan satu lagi adalah harga barokah dia. Terpulang kepada kita sama ada kita nak mendapatkan keuntungan sebanyak-banyaknya dari segi komoditi barang tersebut, ataukah kita gunakan dia untuk mendapatkan nilai barokah yang tinggi, lalu mendapatkan pahala yang sangat besar daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila kita belajar ilmu account yang paling singkat dan paling basic sekali, kita membezakan benda-benda menjadi asset dan liability. Benda yang memberikan kita, menjanjikan kita keuntungan di masa akan datang, memberikan kita benefit, keuntungan ataupun keuntungan revenue yang tinggi daripada benda tersebut pada masa akan datang, kita sebut dia sebagai aset. Adapun benda yang akan memberikan kita more obligation, kita kena bayar kepada orang lain, kita sebutnya dia sebagai liability. Dan di dalam perbincangan berkenaan dengan barokah ini tuan-tuan, setiap benda yang kita sebut sebagai aset itu, apabila dia tidak mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak membawa kita kepada pengumpulan poin-poin akhirat yang sangat banyak, maka dia akan menjadi liability. Satu hari Allah akan menuntut kita dan akan mempertanyakan kepada kita apa yang telah engkau buat dengan benda tersebut, dan pada hari ini kita akan mempertanggungjawabkan perkara tersebut. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Tirmizi, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamati hatta yus'ala an arba'." Belum berganjak kaki seorang hamba pada hari kiamat nanti, akan tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala telah bertanya kepada dia 4 perkara. An umrihi fima afnah. Yang pertama dia tanyakan adalah usia dia. Untuk apa engkau habiskan? Usia adalah aset kita yang paling penting. Akan tapi karena tak digunakan untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia ternyata menjadi liability yang pada hari ini kita akan mempertanggungjawabkannya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah akan bertanya, an umrihi fima afnah. Aku bagi engkau aset sangat banyak, paling penting, yaitu kesempatan, masa, usia. Engkau gunakan untuk apa? Allah tanya. Wa an ilmihi ma amila bih. Allah juga tanyakan berkenaan dengan ilmu dia. Ilmu pun adalah aset kita yang sangat penting. Akan tapi karena dia tidak digunakan untuk menjana keberkatan dan pahala daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka pada hari ini Allah akan bertanya, awak gunakan untuk apa ilmu tersebut? Madza kunta amilta bihi? Apa yang telah engkau gunakan dengan apa ilmu tersebut? Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah. Berkenaan dengan harta pun aset kita yang sangat jelas. Allah akan bertanya, dari mana engkau dapatkan dan untuk apa engkau habiskan? Allah akan tanyakan kita berkenaan dengan harta tersebut, berkenaan dengan sumber income kita, dan juga tempat-tempat kita menghabiskan atau spend benda-benda tersebut. Dan dalam Imam Tirmizi juga meriwayatkan, wa an jismihi fima ablah. Allah juga bertanya tentang tubuh badan dia. Engkau gunakan untuk apa tubuh tersebut? Adakah digunakan sebab dia juga adalah aset kita tuan-tuan yang sangat penting adalah tubuh kita sendiri? Maka apabila dia tak digunakan dengan sebaik-baiknya, maka pertanggungjawaban yang sangat besar akan ditujukan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam sebuah hadis lain juga diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Sayyidina Abdullah ibn Shikhir radhiyallahu anhu. Beliau berkata, "Ataitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam." Satu hari saya datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tengah membaca sebuah ayat, sebuah surah yang kita semua hafal tuan-tuan, yaitu Alhaakumut Takatsur hatta zurtumul maqabir kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun, hingga akhir surah tersebut. Di akhir surah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqulu ibnu Adam mali mali. Manusia selalu bercakap, harta saya, harta saya. Ini harta saya, ini harta saya. Ini kereta saya, ini rumah saya, ini pakaian saya, ini barang-barang milik saya semua. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam,
wa hal laka ya ibna adam min malika illa ma akalta fa afnait. Wahai manusia, sebenarnya yang engkau punya bukan benda-benda ni. Harta ini semua bukan milik engkau lagi. Yang engkau tinggalkan adalah milik harta ahli warismu. Yang sebenarnya menjadi milik kamu adalah ma akalta fa afnait. Apa yang engkau makan jadi tubuh, itu dah habis. Itulah milik kamu semua. Lalu kemudian aulabista fa ablait. Harta yang benar-benar milik kita adalah pakaian yang kita pakai sampai koyak, itulah milik kita. Yang banyak bertumpuk-tumpuk di almari kita, kasut kita yang berbaris-baris ratusan pasang itu sebenarnya bukan milik kita. Yang kita pakai itulah milik kita. Anything happen pada kita, itu akan beralih kepada hal ahli waris kita semua. Au tasaddaqta fa amdait. Ataupun apa yang engkau sedekahkan lalu kemudian hilang pahalanya yang akan berkekalan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi harta kita bukanlah harta yang kita simpan saja. Harta yang tidak kita gunakan sama sekali. Walaupun sekali lagi price dia sangat tinggi, akan tapi apabila dia tidak digunakan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia sebenarnya tidak memiliki nilai barakah yang berguna untuk kita. Semua itu akan hilang. Semahal apapun yang kita punya, semua akan hilang apabila tidak mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi singkatnya, barakah ini sesuatu yang berkaitan dengan benda-benda dan apa-apa yang kita miliki pada hari ini. Sama ada benda-benda yang boleh nampak seperti rumah, pakaian, kendaraan dan lain-lain, bahkan juga benda-benda yang berkaitan dengan jiwa kita, berkaitan dengan masa kita, dan yang paling penting adalah berkaitan dengan umur kita. Justru apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan yataqarabuz zaman, masa yang akan menjadi singkat, makin singkat nanti di akhirat, maka baginda mengisyaratkan kepada satu perkata yang paling penting dalam hidup kita, yaitu umur kita itu sendiri. Dan keberkatan yang paling penting di antara semua keberkatan yang lain adalah keberkatan dalam usia. Allah boleh cabut keberkatan dalam harta kita, tak apa. Allah boleh cabut keberkatan dalam pekerjaan kita, tak apa. Tapi jangan sampai Allah cabut keberkatan dalam usia kita. Sebab usia adalah aset kita yang paling bernilai. Usia adalah modal kita yang paling asas. Kalau sampai modal yang paling asas itu pun keberkatan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, maknanya kita tidak memiliki apa-apa lagi. Dan sekali lagi, apa makna keberkatan dicabut? Maknanya adalah benda tersebut tidak mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan benda tersebut tidak membantu kita untuk memperbanyak bekalan kita untuk membeli aset kita yang paling besar, yaitu berjiran bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat. Sepanjang mana usia kita, kalau keberkatan sudah hilang daripada usia tersebut, kita akan menjadi manusia yang paling merugi. Tak kira berapa duit yang kita punya, tak kira berapa kendaraan yang kita ada, kita akan menjadi manusia yang paling merugi apabila usia yang sangat panjang tak sedikit pun membuat kita menjadi semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalam bisnes pun tuan-tuan, perkara yang paling mahal adalah kesempatan. Sekali lari kesempatan, hilang perkara yang paling mahal yang terdapat dalam diri kita. Dan kesempatan tersebut datang hanya satu kali saja. Sebagai seseorang yang diberikan kesempatan cukup panjang, Allah memberikan kita usia hingga berpuluh-puluh tahun, akan menjadi sangat bodoh sekali apabila setiap kesempatan datang kita tak gunakan dengan sebaik-baiknya. Apabila ada kesempatan setiap bangun satu hari, setiap satu hari yang berlalu dalam hidup kita adalah kesempatan baru daripada Allah Subhanahu wa taala yang Allah buka untuk kita, untuk engkau gunakan sebaik-baiknya untuk perkara yang boleh mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan meraih kebahagiaan yang sangat abadi nanti di akhirat. Justru itu tuan-tuan, kita sering mendengar ada sebuah ucapan yang mengatakan life begins at 40, betul tak? Itu adalah
mengikut sunnah salafus soleh kita betul. Salafus soleh kita mengamalkan life begins at 40. Akan tapi yang dimaksud bukan life begin at 40, maksudnya kita pada waktu usia 40 tahun adalah saatnya kita berhappy-happy kembali, hidup menjadi seorang yang muda kembali, atau menjadi istilahnya orang-orang mengatakan second puberty, yang sebelumnya kita baik-baik, alim saja, usia 30 tahun, oke-oke saja, masuk 40 tahun, macam budak usia 15-18 tahun lagi, terutama dalam masa teknologi yang sekarang ini, adanya Facebook, adanya WhatsApp dan lain sebagainya. Lalu kita coba scroll down Facebook kita, tengok kawan-kawan kita dulu, alumni saya lah nih, lalu tengok lagi, mulai jadi nakal balik. Tuan-tuan, bukan yang itu yang dimaksud life begins at 40. Salafus soleh kita menjadikan 40 tahun sebagai standard mereka, sebagai batasan akhir mereka untuk membina satu kehidupan yang paling sempurna. Apabila usia mereka 40 tahun, mereka akan menjadi orang-orang yang sangat berbeza pada hari-hari sebelumnya. Menjadi orang-orang yang betul-betul berbeza daripada kehidupan dia sebelumnya. Tengok kata Imam Malik radhiyallahu anhu, beliau berkata, "Adraktu ahlal ilmi bi baladina wa hum yatlubuna ad-dunya wa yukhalituna an-nas hatta ya'tiya li ahadihim 40 sanah. Fa idza atat 'alaihim i'tazalun nas." Kata Imam Malik, kami sering menjumpai para ulama di negeri kami, yaitu di Madinah. Waktu itu Imam Malik adalah ulama tabi'in. Yang mereka jumpai, yang beliau jumpai adalah para ulama tabi'in yang besar, yang mengambil ilmu daripada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik berkata, kami sering berjumpa para ulama di negeri kami ini di Madinah. Sebelum berusia 40 tahun, mereka normal saja, mencari dunia macam kita, bekerja macam kita, wa yukhalituna nas, dan juga bercampur dengan ramai orang, bercampur dengan masyarakat dan lain sebagainya, hatta ya'tiya li ahadihim 40 sanah, sampai mereka berusia 40 tahun. Fa idza atat alaihim, kalau sudah berusia 40 tahun, i'tazalun nas, mereka akan tinggalkan seluruh manusia. Kenapa? Life begins at 40, betul. Apabila berusia 40 tahun, saatnya saya berfikir secara lebih serius untuk akhirat saya. Selama ini kita berfikir akhirat pada usia 60, 20, 30 tahun, kita berfikir akhirat tapi masih bercampur dengan dunia. Kita masih berfikir akhirat tapi masih lagi tersibukkan dengan benda-benda yang lain. Tak apa, maklum, kita masih muda lagi. Akan tapi kalau sudah sampai 40 tahun, saatnya kita lebih serius lagi, kita kena berfikir ke akhirat dengan lebih sempurna lagi. Saatnya kita tafarruq dalam ibadah. Sebagaimana yang disebutkan oleh seorang lagi ulama, yaitu Hilal ibnu Yasaf. Beliau berkata, kana ar-rajulu min ahlil Madinah idza balagha 40 sanatan tafarraqa lil ibadah. Tokoh-tokoh pada ahli Madinah, apabila mereka berusia 40 tahun, mereka akan terus tafarruq dalam ibadah. Maknanya sudah betul-betul ibadah yang berikan yang terbaik pada usia tersebut. Sebab masa kita sudah hampir habis, kesempatan kita sudah hampir habis. Kenapa? Masa sudah semakin singkat. Tengoklah tuan-tuan, siapa yang sudah berusia 40 tahun, hampir 40 tahun macam saya. Saya nampak saja masih umur 28 tahun, tapi usia sebenarnya dah hampir 40 tahun. Kalau nak flash balik, nak pikir balik apa yang pernah berlaku pada hidup saya rasa macam baru semalam saja lepas daripada sekolah menengah, baru semalam lepas BA, baru semalam lepas master, tiba-tiba sekarang sudah macam ni, sudah punya anak 3 pula tuan-tuan. Sekejap saja, masa sangat-sangat singkat. Kalau yang sampai dari usia 0 tahun sampai 40 tahun hanya serasa macam 1-2 hari saja. Bayangkan kalau nanti kita sudah masuk 40 tahun, lalu untuk sampai kepada 60 tahun, rata-rata umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dalam usia 60 tahun,
tinggal berapa hari saja rasanya, tuan-tuan. Kita tak gunakan masa sebaik-baiknya, maka keberkatan telah dicabut daripada Allah Subhanahu wa taala. Justru siapa yang sudah usia 40 tahun, siap-siap untuk lebih lagi bersemangat. Macam orang yang tengah lari, lomba lari, ya kan? Maraton atau lain sebagainya. Mungkin di awal-awal kita masih rileks saja jalan, lari. Tapi kalau sudah sampai dekat finish, kita kena laju lagi, lebih laju daripada yang sebelumnya. Sebab kalau kita tak terburu-buru, maka mungkin syaitan yang akan mendahului kita. Lalu kemudian habislah modal kita, aset kita hilang, dan kita menjadi orang yang paling merugi di dalam hidup kita yang cuma satu kali ini. Tuan-tuan dan puan sekalian, kata seorang ulama bernama Wahab ibnu Munabbih, seorang ulama tabi'in. Beliau berkata, "Inna lillahi munadiyan yunadi fis sama'ir rabi'ah." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala ada memiliki malaikat yang setiap hari selalu menyeru kita di langit yang keempat. Dia berkata, "Abnaul arba'in zar'un dana hasaduh." Orang-orang usia 40 tahun ini adalah macam padi yang siap dituai, tinggal tunggu masa saja. Abnaul khamsin madza qaddamtum wa ma akhartum. Wahai anak-anak yang manusia usia 50 tahun, dah siap belum? Apa yang nak engkau bawa, apa yang nak engkau tinggal? Yang usia 50 tahun. Wa abna'us sittin la uzra lakum. Wahai orang yang sudah berusia 60 tahun, ingat, dah tak ada alasan lagi bagi kalian. Kalau usia kita sudah 60 tahun, masih macam budak-budak lagi. Dan budak-budak bukan setakat kita berpakaian macam budak-budak, tapi yang lebih penting lagi adalah kita berpikiran macam budak-budak lagi. Dan apa pikiran budak-budak? Pikiran budak-budak adalah pikiran orang yang tak ingat mati. Jarang ada anak muda yang ingat mati. Kalau ada usia 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, masih macam budak-budak lagi. Ustaz, saya tak pakai macam budak-budak. Iya, you tak pakai macam budak-budak, tapi you pikir macam budak-budak. Tak ada budak yang berfikir mati besok kan? You kena ada paradigm shift di sini. Orang kampung saya paradigm shift sebut tu. Bahasa Melayu apa tahu? Ada anjakan paradigma di sini. Kalau masih macam budak-budak juga, kata malaikat tadi, la uzra lakum, tak ada alasan bagi kalian lagi. Apa lagi nak tunggu? Dalam ayat Al-Quran, apabila seorang kafir meninggal dunia, dia minta agar dipanjangkan, diberikan lagi kesempatan untuk kembali ke dunia, untuk beribadah lagi. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akumun nazir. Jawaban daripada malaikat adalah, you nak balik ke dunia, bukankah aku telah bagi kamu masa yang cukup untuk engkau berfikir, untuk engkau mengingat Allah Subhanahu wa taala, mengingat pentingnya akhirat. Dan saya pun telah kirimkan para pemberi peringatan, para nabi dan rasul yang mengingatkan engkau. Pertama, aku telah berikan kesempatan, masa yang cukup panjang. Tak ada lagi alasan, masa terlalu singkatlah. Saya nak laksanakan tugasan ni tak mampu. Kenapa? Masa terlalu singkat. Jawapan malaikat tadi adalah, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Bukankah masa yang aku bagi sudah cukup panjang? Kalau engkau nak duduk saja, berfikir, dan engkau rasakan dengan mata hati engkau, engkau boleh tahu adanya akhirat, engkau boleh tahu akan adanya hari pembalasan ini. Justru la uzra lakum, tak ada alasan sama sekali untuk engkau tidak kembali kepada agama Allah Subhanahu wa taala, atau masih berfikir memiliki sifat-sifat macam anak-anak yang belum sampai kepada usia tersebut. Nah, kata seorang ulama tabi'in yang lain, yaitu Masruq ibn al-Ajda', seorang ulama tabi'in di Kufah. Beliau berkata, "Idza balagha ahadukum 40 sanah falyakhudh hizrahu minallahi subhanahu wa ta'ala." Siapa yang tiba kepada usia 40 tahun, kata Masruq,
maka siap-siap berwaspadalah engkau daripada Allah Subhanahu wa taala. Usia 40 tahun adalah usia yang paling sempurna akal kita, usia yang paling sempurna pemikiran kita, dan pengalaman kita telah akumulatif untuk memberikan kita satu pandangan dunia yang sangat jernih. Usia 40 tahun adalah saatnya kita berfikir sangat tajam, berfikir ke depan. Dan usia 40 tahun, hafalan kita sudah berkurang, tapi pemahaman kita menjadi lebih komprehensif. Justru siapa yang berusia 40 tahun masih belum paham juga tujuan dia duduk di dunia, tujuan kenapa dia Allah jadikan dia, tujuan kenapa Allah bagi setiap nikmat yang dia berikan kepada kita, masih belum paham juga isyarat-isyarat ini, ia masih punya paradigma budak-budak usia belasan tahun. Justru ketika baginda Nabi membaca ayat Al-Hakumut Takasur tadi, salah satu ayat yang sangat penting adalah summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Kemudian pada hari kiamat nanti kita akan ditanya berkenaan dengan satu persatu nikmat yang Allah bagi kepada kita. Berat, tuan-tuan. Satu persatu nikmat akan Allah tanyakan kepada kita. Nikmat usia, nikmat harta benda, nikmat jawatan, nikmat penghormatan, bahkan nikmat segelas air yang Allah bagi juga akan ditanyakan kepada kita. Diriwayatkan oleh Imam Malik dalam kitab Muwatta, satu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumahnya pada saat yang sangat panas. Dan saat itu biasanya tak ada orang yang keluar melainkan kalau sudah sangat terpaksa sekali. Baginda keluar pada saat itu, berjumpa dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Lalu baginda tanya kepada Sayyidina Abu Bakar, ma akhrajaka fi hadhihi sa'ah? Abu Bakar, kenapa awak keluar dalam saat yang tak ada orang keluar nih? Mestilah engkau pun berada dalam keadaan yang sangat berhajat dan darurat. Kata Sayyidina Abu Bakar, Rasulullah, saya keluar karena sangat lapar. Di rumah tak ada apa-apa yang boleh saya makan. Justru saya terpaksa keluar pada saat yang sangat panas ini, nak cari mungkin ada sesuatu yang boleh saya makan di luar sana. Lalu mereka berjumpa juga dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Apabila ditanya, kenapa Umar engkau keluar pada masa ini? Umar menjawab, saya pun lapar Rasulullah, saya makanlah. Kata baginda Nabi, saya pun keluar karena lapar, seperti engkau keluar nih. Jom kita pergi ke seorang sahabat Nabi bernama Abul Haisam Al-Ansari. Abul Haisam terkenal cukup kaya. Dia punya ladang kurma, dan dia juga punya beberapa ekor kambing sebagai ternak dia. Nabi datang ke rumah Abul Haisam. Kebetulan disambut oleh istri Abul Haisam. Abul Haisam ditanya, mana suami kamu? Kata baginda Nabi, Abul Haisam tengah keluar untuk cari air untuk kami. Sebab untuk ambil air pada saat itu taklah macam tap water di rumah kita. Mereka mesti keluar berapa jauh untuk cari air bersih, untuk minum dan untuk mandi, baru bawa balik ke rumah. Tidak lama kemudian Abul Haisam balik. Apabila melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar dan Umar ada di rumah dia, dia berkata, marhaban bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duhai, selamat datang kepada baginda Nabi. Tak ada tetamu yang paling mulia berbanding tamu saya pada hari ini. Ahlan wa sahlan. Lalu kata, apabila disambut baginda Nabi, kemudian duduk dipersilakan untuk masuk ke rumahnya. Abul Haisam kemudian keluar mengambil satu bilah pisau. Beliau ingin menyembelih seekor kambing dia. Kata Nabi, Abul Haisam, awas jangan ambil kambing yang masih menyusu lagi. Kambing sembelihlah kambing yang lebih dewasa sikit. Lalu kata Abul Haisam sembelih kambing tersebut, dibakar, dimasak untuk baginda Nabi, lalu diberi minum air yang beliau ambil dari tempat payau sana untuk diminum oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas dimakan, baginda makan daripada daging tersebut, kemudian baginda juga minum daripada air tersebut. Baginda bersabda, wallahi
inna hadza laminan na'im allazi sayus'alu anhu yaumal qiyamah. Demi Allah, ini adalah sebagian daripada nikmat yang akan Allah tanyakan nanti di akhirat. Apa dia? Makan daging bakar dengan segelas air. Kita hari-hari tuan-tuan nasi biryani, nasi lemak, nasi ayam pedas, apalagi semua terlalu banyak yang kita makan, justru terlalu banyak yang akan Allah tanyakan kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kebaikan untuk menjadi manusia yang terbaik dan boleh menggunakan setiap nikmat yang Allah bagi kepada kita, kita jadikan dia sebagai aset, bukan sebagai liability, yaitu dengan menjadikannya sebagai jalan kita untuk memperbanyak pahala dan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir tuan-tuan, apabila kita berbincang tentang berkat ini, keberkatan ini, dia bukanlah sesuatu yang bersifat susah nak diatur atau susah nak dimanage. Sekali lagi, dia berkaitan dengan kepakaran kita untuk menjaga apa yang Allah bagi dan mengarahkannya selari dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Justru salah satu formula yang mesti kita faham apabila berbincang tentang keberkatan adalah tak ada keberkatan dalam maksiat. Benda-benda yang kita perolehi dalam maksiat dengan cara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala tak mungkin memberi kita keberkatan. Walau sebanyak mana, walau bertumpuk-tumpuk harta tersebut. Sebagaimana dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, al-bay'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa fa in saddaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa kadzaba muhiqat barakatu bai'ihima. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam sebuah akad jual beli mesti ada peluang untuk khiyar. Peluang khiyar nanti kita akan bincang dalam kesempatan yang lain. Kata Nabi, apabila seorang yang berjual beli melakukannya dengan jujur, melakukannya dengan baik, menjelaskan apa yang ada aib yang terdapat dalam barang tersebut, maka Allah akan berikan berkat dalam jual beli tersebut. Tapi kalau dua-dua berkhianat, dua-dua menyimpan aib yang terdapat dalam barang tersebut, tidak menjelaskannya kepada customer dan pembeli, kata Nabi, maka akan rusak keberkatan di dalam benda tersebut. Maknanya simple saja, jujur akan ada barakah. Walaupun untung sikit, tapi dia akan memberikan pulangan pahala yang sangat banyak daripada Allah Subhanahu wa taala. Sikit benda tersebut, tapi kualiti dia yang akan menjadi sangat banyak. Sementara apabila kita berdusta dalam jual beli kita, dalam muamalat kita, dalam perbuatan kita, maka walaupun banyak untung yang kita dapat, dia akan hilang barakah. Dia tak akan membawa kita lebih dekat kepada Allah, dia tidak akan dapat digunakan untuk membeli syurga Allah Subhanahu wa taala. Simple formula, yaitu berkat tidak akan selari dengan maksiat dan maksiat tidak akan pernah memberikan keberkatan. Berikutnya adalah keberkatan boleh hadir apabila kita boleh gunakan dia dengan baik, gunakan dengan sebaik-baiknya. Sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kilu ta'amakum yubarak lakum, hadis riwayat Imam Bukhari. Kilu ta'amakum yubarak lakum. Kata Nabi, sukatlah makananmu, Allah akan berikan keberkatan kepadamu. Apa maknanya? Sukat makanan maknanya adalah kalau kita nak masak, kita kena sukat dia. Berapa orang yang akan makan daripada makanan tersebut? Misalkan dalam rumah kita ada 5 orang. Ibu, ayah, kemudian 3 orang anak. Kira-kira mereka makan berapa banyak? Kita sukat makanan kita mengikut jumlah bilangan mereka. Kita ambil beras dalam 1 kg misalkan. Kalau saya masak beras ni 1 kg, cukup ke atau tak? Atau jangan dia berlebih? Maknanya adalah spending kita mesti diselarikan dengan keperluan kita. Dengan kata lain juga adalah kita tidak membazir. Itu akan memberikan keberkatan. Kita tahu spending kita. Spending kita adalah semacam gini. Budget yang telah ditetapkan macam ni. Justru apabila kita selari dengan budget tersebut, ada keberkatan yang akan Allah berikan kepada kita. Ini adalah satu
pengajaran manajemen daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat tepat. Justru diriwayatkan oleh banyak para ulama, diriwayatkan oleh para sahabat Nabi bahwa baginda Nabi di akhir hayat baginda telah menyiapkan makanan untuk istri-istrinya sepanjang 1 tahun penuh. Jadi sejak awal lagi baginda sudah tahu berapa banyak yang akan dimakan oleh seorang istrinya. Dia bagi budget seperti itu untuk sepanjang 1 tahun. Sebab spending baginda Nabi semua terkawal. Dan ini berbeza dengan, bukan bermakna kita kedekut, akan tapi semua spending kita adalah dalam portion yang sangat tepat, tidak lebih dan tidak kurang. Kalau lebih nanti menyusahkan atau akan berlaku pembaziran, kalau kurang akan menyusahkan orang yang akan menerima spending tersebut. Justru baginda Nabi SAW mengajarkan, kilu ta'amakum yubarak lakum. Sukatlah makananmu, Allah akan berikan keberkatan dalam rizki dan makanan kita. Dan mudah-mudahan tuan-tuan, kita menjadi manusia yang lebih baik lagi lepas ini. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kita keberkatan dalam masa kita, dalam perbuatan kita, dan dalam setiap amal yang kita lakukan. Ala hadzal niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.